Финляндия командасы күрал шылатыз. Әз достынан бір дала күрал шылар. Күрмай кәтерізді Финляндия командасы күшілі. Ебі етілді. Мәді кимнастикада ән хәйжанлы күшілардады. Группа кетерді 5 кимнастик мейданда қалтыжаға күшілдір. 5 алетті. Бұл дәрі күміз ки 5 алқайла өз алетлерді көрсетілділәр. Əziz dostlar, bu gün dünya kupasının ilk yarış günüdür və sizlər 3 gün ərzində